Hoy vamos a hacer un pan de molde con el preparado de maicena. Ya vienen todos los ingredientes dentro del preparado, pero le tienes que agregar un huevo, un sobrecito de levadura, aceite y agua. El agua le vamos a ir agregando mientras que vamos a hacer la mezclolancia. A mí me quedó así, no sé si tiene que quedar así, pero a mí me quedó así. En una bandeja le puse fritolín, dice que manteca, pero yo le puse aceite fritolín y puse el pan. Después dejé que eleve, se elevó, se hizo súper grande y me quedó así. Espectacular, me quedó riquísimo, así que no me salió bonito, pero me salió rico.